kiman jon Isoror baikyo jeneka koi ase, teneka ji ase. Today I'm going to talk about Colossians chapter 2, verse 6 and 7 mo. Colossians chapter 6 and 7 ko sana kana skia ya Book of Colossians ni ko jiang Paul ni chithi ong achim. Only I'm going to talk about only two verses, 6 and 7 mo. Kali moi ya anga 6 aro 7 ni gimin mangmang anga ontisa chanchirmaniona rabana gita skinga. Anching Isor ni dedrang ong·a. Ami Isoror hontan hoi. Aro Isoror hontan hoya keneka ei prithibit ji thakiba lagibo mo. Maitake anching ya agasako Isor ni de ong·iming, Isor ni hontan ong·e, Isor ni dedrangrang ong·iming, maitake anching janggi thangna nanga. Aro uani giminsan ong·aigija anching salanti Isor ni kattako pangnan skirenga. Hodai Isor baikyo tu khune ase mo. Eneka hobat, girjat, kunba homoyot ami YouTube-ot, hodai Isoror baikyo tu, Isor ni kattako khunai ase mo, khnai dongenga. Diba khna mamangchi ongjaba. Kali Isoror baikyo tu khunai thaka hole kam nohobo mo, kam ongjaba. Diba uko dakgipa ong·na nanggen. Ugita janggi thanggipa ong·na nanggen. Anchingni salanti, Robibar changanti gilja re·ba, indiba, anchingara kiman jon Isoror baikyo jeneka koi ase, teneka ji ase mo. Kiman jon Christian to hoise, mane Pabitra Atma baptism to lol, to kiman jon Isoror baikyo jeneka likha ase, khunise, jeneka ji ase. Badita sa, kiman jon. Badita sa anchingara Isor ni katta gita janggi thangia. Specially importance de Christian ong·ani gimin ong·ja. Importance tu hol Christian, apuni naam tu Christian hol hoa karone apuni Kristok paise eneka nohoi. Christian family jonmo hoise tar karone apuni Kristok paise eneka tu nohoi. Tor baba tu pastor, tor mama missionary hol. Iani gimin nangni palgipa missionary, nangni mama missionary ba pastor ong·ani gimin Christian hol nohoi. Kristok tomar jibonot pabai lagibo, grohon koribai lagibo. Ulusa the real Christian ong·gen. Chong·motgipa Christian ong·gen. Uni gimin Isor ni kattako salantin skidirenga. Da·aloba bano, verse-o, odaio, mai donga, gimikon mesak gana. Uandake indiba ua katta gita badita sak janggi tangenga. Ua se importance ong·a. Badita sak Isor ni katta gita agangimin gita re·enga. Ua se importance ong·a. Christian bimingko ra·ani gimin importance ong·a ia ong·ja. Christian naam tu apuni paise, tar karone bisi dangor kotha tu nohoi de. Apuni Christian naam tu paise aro Christian family jonmo hoise, tar karone dangor kotha tu nohoi. Kiman jon Jisu grohon korise aro kiman jon Isoror baikyo jeneka hodai ji ase, itu importance hoi. Isor ni katta gita janggi tanganisa namen anchina gamchata. Christian ong·ani gimin ong·ja. Isor ni kattako poraina skang anga tisa agana gita skenga. When I was in Delhi, mo, anga jen somoi Delhi dongiachim, and I coming back from the Delhi, jen somoi anga Delhi chini bengachim, moi Delhi para ahi asu, oklai moi journey kori asu trainot, aro journey kamatingo I met very stranger people, like Hindu people only. Anga andake Hindu manderangko anga ua traino grongaha. Aro grongani jamano amung baksa ge·sa, mor hatot eta Bible ase, mane etu Bible tu nohoi, mane Student Bible Dictionary buli koi. Angi jako eta mor hatot eneka Student Bible Dictionary ase, aro eneka moi trainot Delhi para Guwahati lage moi journey kora thaka humayo moi eneka stranger manu logot eneka trainot ahi asu de. Ribai dongi achim. Endak matu olopman mok toilet jabar mon goise. Toilet chi yang na kita skaha. Uni gimin i kitapo, the Student Bible Dictionary tu, moi eneka mor jate moi bohi ase, tate moi rakhi aina, moi toiletot goise. Aru eneka toilet para goa pisot moi ahilu, moi return korilu, anga ribajok uni jamano ejon manu mor kitab tu puri ase. Eneka sai na puri aina mok hudise, "Hi brother, are you Christian?" koi ase. Mok hudise, mane, "Apuni Christian hoy neki?" "Oh, hoy." Mane, moi tate eneka hiki loa kotha tu moi paise. Anda ki skir ani kotha ko mana ha. Je amar Christian majot kunba homoyot eneka hoy, mane apuni Christian hoy neki eneka kotha tu nukude. Mane kunba homoyot amar Christian majot eneka hoy, apuni ki denomination para ahise mo. Bhasha kobole ye importance hoy. Angko din dibar ke sinja. Tumi kunu denomination para ahise eneka kuda nai mo. Mane tai kudise, "Apuni Christian hoy neki?" Moi reply dise, "Yes, I'm a Christian." Then later on, and he start to ask. Aru pisot mok kudiba aru starting hoi gise. Mane eneka koise, tin kotha tu remind kori dise, eneka koise, "Brother, tumi te Christian hoise, aru Christianot eneka biswas ase, Bible ani dongan aso Christianot, tumar Jisu tu morise bole koise, moi porise tu Bible, ha, amar Jisu morise, aru tumar Jisu tu ji uthise bole koise, ha, amar Jisu tu ji uthise, aru tumar Jisu ahibo bole koi ase, ha, amar Jisu ahibo." Itue main doctrine hoy amar Christianor. Jisu morise. Jisu nomorile, Jisu nijak bolidan nidile, kima nathake aru amar. Ami papot morise. Ei papot ji thakiba karne Jisu moribai lagibo. Abina kana, yes, Jesus die. Jisu sina nama, Jisu nomorile, Christian an dongjawa. Jisu sija mori, aru sakni gumma bante ko phap batani dongjawa. Jisu mora karone, Jisu nijak bolidan dia karone he amar pap tu khima hoise. Khima ka ako mana, itu important hoy. Itu main doctrine hoy. Jisu sia. Dalo nangni Jisu siani gumasa dalo anche Christian onginga. Dalo anga jokata ko manaha. Jisu sija ngode salvation nai de. Jisu sija ngode. Jisu nomorile salvation ko badini agana chin, salvation de in Okhomia du kinika kobo. Poritan nai. Jisu nijok bolidan dia karone poritan tu paise. Hoy na? Jisu morise, tar karone khema paise. Jisu sia honi mana ko khema kaha. Jisu morise, tar karone, tumar karone, amar karone, sorgo, salgi ko anchina donsoinga. Amar karone bonai ase, anchina thali don kuma nonga. Ini kuman Jisu di sinan nanga. So moi reply dise tak, "Jisu moriba lagibo, itu amar Christian biswas. Yan chini Christian ani bebere nonga." Aru koise, "Tumar Jisu ji uthise ha? Jisu chakat puna nanga. Jisu ji nuthile, Jisu siani chakat puljang ode, bia phap ko siani ko amsang ko pongjang." Resurrection to nga nanggen. Abina kana ha. Chakat na nanggen Jisu. Jisu chakat ja ode, Satan ko amjawa chen. Siani ko chi misok jua chen. Mana bia siani ke mansa, tai morise aru ji uthise, tar karone nijak dikhai dise. Jisue Isor hoy. Aru bia papor, papu sigaman ko. Maina kan gen? Assamese ra? Okhomia te keneka koba papot mora tu? Papot morisile. Indiba Jisu ni chakat planise. Jisu jeneka ji uthise, itu dikhai dia ase. Yan misoke itu sign or picture hoy. Anchiba sigiman se sob mori gise papot. Tumiyo, moyo, prithibir jati sob morise papot. Jisu mora pisot je uthise dikhai dia ase. Misoke anchina sign ko aganinga. Sob ji uthise. Kumakan thangaha. Morisilo spiritually dead. Ami sob spiritually mori gisilo. Indiba wan chiko thanga pla wa chaka pla chi. Aru ekta kotha tu koise, Jisu ahibo. Ahibo e. Jisu ahibo, itu biswas tu thaka karone eneka program tu kori ase. Jisu ahibo, tar karone missionary rakhi ase. Jisu ahibo, tar karone ami worship kori ase. Jisu nahile kiyo eneka kam tu kori thakibo? Iman misa misi missionary kiyo rakhibo? Iman kiyo Isoror baiko tu koba lagibo? Jisu nahile. Jisu ahibo, itu biswas tu amar Christian majot ase. Ya bebe ani anchi Christian ani jachi donga, liba Jisu riba jede, if Jesus never come back, then our hope is hopeless. Jisu nahile, chini hope de hopeless ong·a. Unigimin Jisu re·bageni samchingara bebe re·enga. So unigimin ia minggittamko an·ching gisik ra·na. Ei tinta kotha tu monot koribi. Jisu morise. Tomar karone aru mor karone aru prithibir karone. Jisu siaha, Jisu ji uthise, Jisu chakapilaha. Aru an·chingkoba chakatataha, aru changsao Jisu re·bapilgen. Iako an·ching gisik ra·na. Unigimin se Christian janggi tanganio anga mingbri points-rangko, ia Colossians chapter 2, verse 6 aru 7-oniko sarita kotha tu moi loi ahise de. Itu aji kotha patibo mo. Only sarita. Bisi kotha napatibo. Khali point moi loi ahise. Mingbri kotharangko anga ra·ba. Skanggipa ong·a, first kotha tu hol, unigimin na·simang jedake Kristo Jisu Gitelko ra·aha uandake rirurabo. Jeneka Jisu grohon korise, jeneka Jisut tumi biswas korise, eneka hodai ji thakibo koi ase. Ne? Jeneka tumi Jisuk grohon korise, jeneka tumi Jisuk loise, jeneka tumi Jisuk biswas korise, tenekai ji thakibo lagibo. Lekin thangna nanggen. Na Jisuk jedake ra·aha, maidake ra·aha, hey, keneka loise tumi Jisuk grohon korise? Jisu mor karone morise, nijak bolidan dise. Dake an·ching bebe ra·aba. Jisu angni gimin ua papo siaha. Jisu mor karone dokako badine agana. Ha, agana pode buk teke soba. Dokako mar khaise. Jisu tomar karone, mor karone mar khaise. Dokaha biko sabukchi. So, indakgipa, eneka biswas, eneka biswas tu. Indakgipa bebe ra·anio, hodai apni ji thakibo lagibo. Unusa na·a Jisuni ka·saaniko nikgen. Indiba na·a skangba iako agangen jedake na·a ra·aha, uandake na·a janggi tangosa Jisuni sianiko na·a nikatgen. Jisu tomar karone kiman mar khaise, Jisu mor karone kiman kosto hoise. Etu apuni monot korile aru eneka ji thakile, tumi Jisuk eneka monot kori thakile, eneka Jisur kam tu tumi hodai tor ontorot, inner man no, nangni ningni mande ondake dona ode. Na·silgen uni gimin se Kolosia aganenga, jeneka tumi loise, jeneka tumi biswas tu parise, grohon korise, eneka hodai ji thakiba. Na uandake rirurabo. Uni gimin an·ching iako gisik ra·na. Na·a jedake Jisuko ra·aha, bebe ra·aha, uandakesa an·chingara rirurabana. Ia biswas inggipani gimin, ia bebe ra·anggipani gimin on·tisa aganatna. Hebrew chapter 11 verse 1 mo. Bebe ra·a ka·dongarangni pangchakani ong·a, nikijanirangko uiani ong·a ine agana. Nikijanirangkosa an·chingni bebe ra·na. Kunuba Jisuk dikhise na? Te hat tu uthai diasun. Jisuko nikaha. Kunuba i hobat office je tate bohi ase, i hobat, tumi Jisuk dikhisa na? So nikaha, hat tu uthi diasun. Soba Jisuko nikaha ma? Nikija, indiba an·ching bebe ra·a. Soba salgiko nikaha ma? Nikija, indiba bebe ra·a ino agana. Nikijanirangko uiani ong·ana ino agana. Ka·dongarangko pangchaka, nikijanirangko uiani ong·a. Iasa bebe ra·ani de. An·chingni bebe ra·ade nikani gimin bebe ra·a ong·ja. Amar biswas tu dikhi loa karone biswas tu korise eneka nohoi. Nikija, nedekha kore, nikijakon an·chingde bebe ra·enga. Itu he main point hoi de. Bebe ra·ani gimin nikugija. Kuniba sorgo ine agana ma ase? Sorgo tate gol niki kunuba tate? Kunuba goise niki? Goa nai na? Kiba an·ching bebe ra·a. Tetiyao ami biswas kori sorgo ase na? An·ching bebe ra·a. Itu he biswas. Ian bebe ra·ani. Jisu mor karone mar khaise, mor karone nijak bolidan dise. Ian bebe ra·a, itu biswas hoi. Ian bebe ra·a, indakgipa bebe ra·anio na·a janggi tangbona. Indakgipa bebe ra·anio janggi tangbona is importance ong·a, aro ia bebe ra·anio maiko agana namen importance dongane. Ia bebe ra·ani gimin, dine agana. Bebe ra·a, without faith, it's impossible to pleasing God ine agana mo. Maina, Beberade Isor khun amne katan manjana. Ne, yako Ibriana odai, Hebrew chapter 11 verse 6 de nakana. Diba bebera agri, namne kemen ongna man, amja maina Isol ona re·bagipa, ua gnangni, aro uko amgiparangna man·gniko on·gipa ong·ane beberana nangaha. Bebera agride Isolko namne katna manjana. Biswas ne agana ginmase bebera pura. Tumar jibonot biswas nathakile Isorok mai dakna manjawana? Ha? Ha? Sontusto kuriba nuaribo bole mo. Ni giman importance ong·a. Na Isolko namne katna de, so na beberana nanggen. Uni gimin ia mingsa Christian janggi tanganio. Bebera·atu, i biswas koratu, apuni dikhiba paise, tar karone biswas korise, eneka nohoi aru. Amar Christian biswas tu difference ase. Amar Christian biswas tu namen din tanga, ei prithibit kam kuriba nuare aru eneka dhorom jati thaka tu. Tar biswas aru amar Christian biswas tu difference ase, belek ase. Aru ia bebera·ani an·ching tangna nanggen. Na mai dakena Jisuko man·aha. Uandakgipa janggi tanganiko na tangna nanggen. Iasa chong·motgipa bebera·ani ong·a. Rimit ka·sarangni ma·giparang. Ia skanggipa point aro ong·aha. Hai an·ching bebera·anio tangna. The first point tu hol biswas ji thakiba mo. An·ching hodai biswasote, Isoror biswaso ji thakiba mo. Salanti an·ching Isolo an·ching ia kattao an·ching janggi tangna Isoror baikko de, mende Isorni kattao Jisu mor karone nijak bolidan dise, ian dakgipa bebera·anio. Jisu ji uthise, ian dakgipa bebera·anio. Aro edin Jisu ahibo bole, ian dakgipa bebera·anisa an·chingde tangna nanggen. Mitamrangni Isolrang siaha. Kunuba dhoromor jati leader tu murise, itu jia naide, tangpilja, chakatpilja, ji thia naide. Indiba an·chingni Jisu de, amar Jisu tu, an·chingni Jisu de siaha, indiba ua chakatpilaha. Nigimin number one, ia an·chingni bebera·anio an·ching pangnan janggi tangna. Number two, kotha tu eneka hobo, maike abaino aro uno ja·dil sue, mane ja·dil sue na gana ode, ami sob pe jane, mane eneka gos thakile, bolko gas ne agana, gos ne agana. Gos hole aro gas namo. To sob pe jane mane tate hipa buli koi, hipa ra ja·dil ba mo? Oh, hipa buli koi. Mane ei gos tu bhal phol lagiba karone ki koribo lagibo? Ei hipa tu ei mati tolor loge jaba lagibo. Aru mati tolor para eneka asar, sar ne agana ma? Sar tu tanibo. Pani tanibo, aro sar, pani sob pale etu gos tu hokti hobo na? Hobo nohobo? Hobo. Aro bhal phol tu di dibo. Eneka amar biswas enekai hipa jeneka tolor loge, mati tolor loge, kiman bitoror loge goi, jeneka amar biswas tu enekai hoba lagibo. Kuno? Isoror baikko. Isorni kathao an·chingni bebera·ani eneka hipa jeneka gasko hokti de, aro bhal phol de, jeneka amar biswas tu ei Isoror baikko bitoror loge, ei Isorni katha nungthuisina nanggen. Unusa eneka holehe borukhon ahilo, to batas ahile, botas ahile, no. Borukhon ahileo etu gas tu nabhangibo. Kiyo karone? Ei gas tu tar hipa tu tololoi goise na. Tar karone hila hili kora nai de. Bujise? Eneka hoba lagibo. Nakaba bebera, eneka biswas tu, tomar biswas tu eneka Isoror baikot, eneka hipa jeneka bitorloi goise, tomar biswas tu eneka jaba lagibo. Eneka holehe, eneka misa kotha, misa baikko kunuba hikai ase, tomar biswas tu hila hili nokoribo de. Na? Buji ase moi ki koi ase? Amar biswas kunba homoyot eneka hila hili kore ase. The last time amar Garo state iman popular hoi gise. Septemberot Jisu ahibo bole kunuba pastor te hikai dise, hey, gondogol hoi gise, churchot hoi gise, gaonor hoi gise. Kiyo karne? Mane, biswas tu jeneka hipa, jeneka mati tolo loge, eneka goa nai, eneka hole tor biswas tu hila hili kurile apuni enekai hobo. Dikhi nungken. Uni ke man ya Kolosi rama kane tor biswas tu nani bibira, jeneka hipa, jeneka gos tu eneka hokti dia ase, eneka tor biswas tu hokti hoba karne, na a Isor baiko, na Isor ni katha o, na anu thui na nange. Moi, mor preaching-ot hodai ei kotha tu koi thake. Mane, amar jibonot knowledge bisi ke ase, book knowledge ase, kiba eneka smartphone kheliboloi expert ase, internet use kuriboloi expert ase, kitabor knowledge ase. Moi hodai khudi thake, kiman jon Bible knowledge ase bole moi khudi thake. Kiman jon ami Christian bole, kiman jon Bible knowledge ase? Mobile knowledge-o ase, internet knowledge-o ase, kam kora knowledge-o ase, scientifically knowledge-o ase. Kiman jon ami Christian Bible knowledge ase, itu he. Itu he monot poribo lagibo. Kunba homoyot eneka Christian holeo, kunba Christian manu tu ki hoi bole, sastro khan porai na changja. Nutun kitab kot ase, purani kitab kot ase, itu najane, eneka pura nai na, porai ja. Eneka manda kiyo nga? Uni ke mana ane phangna nagan gen. Isor ni katha khan chim porai ke pongna nagan. Billy Graham, Billy Graham ki koise? Billy Graham ne agan ke pa kotha tu mok bisi bhal lagise. Mane, Billy Graham eneka koise, newspaper porile, aji pura newspaper tu kali poribo nalagi bole. News tu mane news. Aji news tu aji poribo lagibo. Belek dinot i news pori thakile manu tu bore hoi jabo, hoi nohoi? News buli kole nutune hoba lagibo. Aru newspaper tu eneka koi ase, Billy Graham, newspaper tu moi porile aji i kotha tu belek dinot itu poriba mon najai bole. Itu tu news nokobo na. Mane Bible tu aji same verse, same odhai pori thakileo, moi revelation tu belek belek Isoror para, Pabitro Atmar para mor jibonot ahe eneka Billy Graham tu koise. Uni ke man, newspaper kiba kam tu tumar jibonot bore hobo. Itu koi aso, hoboe. Mod khowa manu hodai mod khai thakile sometimes bore hoboe na. Isoror baikko puri thaka manu tu bore nohoi. Isor baikko tumak bore nokoribo. Kiba kam tu tumak bore koribo pare, Isor baikko tumar jibonot bore nokoribo. Isor ni katha mamung saloba, nako arata, kunuba koise niki, "Hey, Bible purite purite moi iman bore hoi gise," koise niki? Nohoi. Tumi Bible purile aji aru puri thakibo mon jai, puri thakibo mon jai. Rati lagi kiman time goise, kunba homoyot najane aru. Kuribisun, puri thakibisun. Na porai nidibisun sastro ko. Bible amak bore nokore. Boring nohoi Bible tu dei. Ituhe Billy Graham koise. Bible Isoror baikko, Bible tu mane amak bore nokore. Kiba ekta amar kam tu tumak bore kuribo pare. Par Isor baikko aru Bible tu tumak bore nokoribo. Inik masi no kaninga, nangni bebe jadu subo. Hipa jeneka gasok hokti banabaloi bitor logi goi, teneka tor biswas tu enekai hoba lagibo. Dikhe ona nage. Masing ama makan bujisi na mor kotha tu je mor je Garo bhakha najane, buji ase na baideu? Oh, de, thank you. Masiu de na majo. Eneka bujile bisi bhal lage na. Diba nubujile eneka moi pek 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 koi ase, etu nubujile mor kotha kowa tu ene kiba hoi jabo. Moi phele diba lagibo. Eko nai. So, continue. Ni bana kane jadu sibo. So, anchini bibit anyu anchara jadu sibo bona. Uni bana jadu sugen. Gas tu, gasor hipa tu kot bitorলৈ গৈছে মাটিলৈ। Diba amar hipa tu kot jabo lagibo? Isoror baikko. Amen ne akane. Ne importance ne? Amen ne akane. Amen. Ne Isor ni kathao. তোৰ শিপা এইটোৱে মাটি হয়, ঈশ্বৰৰ বাক্য, ঈশ্বৰৰ কথাই। তুমি এই ভিতৰত গ'লে তুমি তাৰ পৰা আপুনি কি পাব? সাৰ, mo, পানী পাব। যেনেকা এই শিপা মাটি তললৈকে গৈছে, তাৰ পৰা সাৰ আৰু পানীটো তুলি আনিছে, যেনেকা তুমিও ঈশ্বৰৰ বাক্য পৰা মিঠা মিঠা সাৰ, নে আমি কিবা সাৰ, আচাৰ না? এইটো আমাৰ খোৱা আচাৰটো নহয় দেই, সাৰ বুলি কৈ আছো দে। সাৰ আৰু মাইনা পানী। Uni gimin, ian dakgipako na·a Isolni kattarangni gimin. Uni gimin, as a Christian, eneka Christian ong·e, na·a nang·ni bebe ra·anio ja·dusinagen. Uni gimin sa Kolosi mondolini iko aganenga, mana? কিয় কাৰণে এই কথাটো কলচী মণ্ডলীক কৈ আছে, মানে কলচী মণ্ডলীত এনেকা উল্টা পুল্টা হৈ আছে। কোনোবা আহিছে, কিবা কথা কৈ আছে, এইটোতো বিশ্বাসটো উল্টা পুল্টা হৈ আছে। তাৰ কাৰণে পাউলটো কলচী মণ্ডলীক ৱাৰ্ণ কৰি আছে, তোমাৰ বিশ্বাসটো কেনেকা থাকিব লাগিব। Mo maide ke, maina, ye Kolosi mondolio eneka kiba maiba dakgipa ong·gijako skiangaha, aganangaha. Uni gimin bisongko uan dakgipa bebe ra·aniko gisik ra·atna gita ia kattako aganaha. Uni gimin Isolni kattako poraikuna maiko agana. Gitrang Psalm number 1-ko poraiatna mo. Psalm number 1, ichi 5-na poraiatna ne angane. Mizo bo porai aro puthai anga porai ke neko. Psalm number 1, tinun dine agana Psalm number 1, verse 2, 3 ko poraiatna. Indiba Jehovani niamo uni ka·srokani ong·a. Aro uni niamko ua salwal chanchibebela. Je manuhe Isoror baikkoto hodai bhabe thake. Mane meditate kore thake. Isoror baikkoto, oh, Isoror baikkoto enekai. Aro hodai Isoror baikko karone apuni meditate kore thake, aro Isoror baikkoto tomar jibonot kuribaloi chesta kore, jeneka Isoror baikko amak koi ase, itu, ei kamto kuribaloi chesta kore, ek manu ki koi ase, ia mandeko agane na. Apuni Isoror baikko karone, Isoror kotha karone apuni eneka bhabi ase. Hodai, you always meditate. Apuni hodai Isoror baikkoto meditate kore ase, aro bhabi ase, aro jeneka baikkot koise, teneka ji thakiba apuni try kore ase, chesta kore ase. Mai dakana? Teneka manu ki koi ase, aro ua chiringrangni chisamo ge·gipa bol gita ong·gen. Ei manu tu eneka pani kakhorot, nodi kakhorot, pukhri kakhorot thaka gos buli koi ase. Apuni hoi etu. Apuni Isoror baikkoto hodai apuni meditate kore thakile, Isoror baikkoto apuni hodai jeneka Isoror baikko amak koi ase, eneka ji thakiba apuni chesta kore thakile, apuni ei gas tu, ei pani kakhorot, eneka pukhri kakhorot thaka gos tu tumi hoi. Apuni differences ko sai thakibi. Eneka dry, dry ko agana chin eneka, maine agana eneka hukan jagat no. Hukan jagat thaka gas buli sabi aro eneka pani osor thaka gas tu sabi keneka differences ase. Mane eneka pani osor thaka gas tu sob available ase. Water ase, pani ase, sal ase, aro bela dhupor, salni teng·aniko man·a, aro i hipa buli hipa mo, hipa buli bhitorot logi jaba pare, kiyo karne etu mati tu norom ase, tar karne bhitor loi jaba pare. Aro eneka hukan mati thaka gos tu sabi, i gas tu i tar hipa tu bhitor logi jaba nuwaribo, mane etu hukan mati hoi. Aro tate to sar nathake, tate to pani nathake. Je manu Isoror baikko tu interest nide, je manu Isoror baikko tu amar ki kotha tu koise eneka ji thakibo apuni chesta nokore, apuni eneka hukan mati thaka gos buli hoi de. Etu monot poribi. Na a·ao chagipa bol ong·gen. Uni gimin Isorni kattana interest ong·gijagipa. Junu manu, junu biswasi manu Isoror baikko te interest nide. Junu manu Isoror baikko jeneka amak koi ase, eneka ji thakibo mon najai. Eneka manu tu apuni hukan mati thaka gos buli hoi. Etu monot poribo. Jene manu Isor bakyo jeneka koise, teneka ji thakiba chesta kore. Etu hol pani kakhorot aru eneka pukri kakhorot thaka gos. Ei gos tu bisi dhunia ase. Ya bijak ya karne pat, pat buli koi na, etu gasor pat tu, pat tu bi bisi dhunia thakibo. Kiyo kole? Mane tate sar ase, tate pani ase, aru ki lage? Eneka hukan matit tu pani nai. Tar karne ei gas tu pani nathaka karne pat gila sob sori jabo ne karne ma, kakang ke ne karne ma? Huri jabo, sori jabo na. Eneka hoba lagibo. Mo nigiman, ami tu hukan matit thaka gas tu nohoi de. Je tate opistot hoise, je bohi ase, sob pani kakhorot thaka gas buli hoi de. Tuma karne na song de. Na ba nga ba mo. Nigiman ya ko chimina. Aru agana, i gas tu ki hobo bole? Chisamok ikiba bol aru je bol anjini kharu bithe nangen humai hole i gas tu bole ki hobo bole? Bhal bhal phol tu lagibo bole mo. Kyo karne? Maina bineu chuba kata available sob ase. Water ase, sar ase, pani ase. Tar karne humai hol phol tu lagiboi. Humai holeo je gos se eneka hukan matit ase, i gos tu humai holeo phol nathakibo. Bithe nangjuane, uni gima nangchingara. Ya bebe anyo, eneka hipa, jeneka bhitor logoi. Goi hene eneka pani aru sar aru gos tu hokti dia ase, eneka amar biswas tu Isoror baikot hoba lagibo. Mo, Isor ni khathao, itue norom mati, itue sar, itue pani. Just explain kuri ase na, just moi explain tu he koi ase, itue eneka hobo tu howa nai. Mane, jeneka norom mati jeneka hoi Isor baikot, pani hoi, sar hoi, salonga. Nigiman yan chionga, itue pani, itue sar, itue norom mati. Aru apuni dhuniya ke phol lagibo mo. Name ni chue na bithi ko nanggen. Nigiman khasara. Number 2 action ku diskrana. Yano aha maiko agana. Nangni ningthubigipa ja·dilkon a·subo bebe ra·anio. Bebe ra·ani suode na be·jawane. Naphangibo aru de. Borokon ahileo naphangibo. Be·jawa. Kunuba misa prochar kora tu, ajikali tu bisi popular hoise, Africa preacher tu bisi, Africa activities tu bisi ke chole ase. Hoi nohoi? Aru amar Garo Hills-ot eta ase, Church of Almighty God buli koi. Jishu maiki hoi na China jonmo hoise, eneka biswas tu kore ase. Amar Garo sob youth bilak eneka biswas tu goise. Kiyo karne tar hipa tu Isor baikot bhitor loge goa nai. Uni keman bisuni bebe aru bisuni jada sujani keman he China Jisu tu biswas korise. Hoi, mor friend tu ase, tinjon sarijon man biswas kori ase itue. Anga chanchia ya nasu ya Udalguri rakoba ya Church of Almighty God ko sobra masingin. I Church of Almighty God tu bisi danger ase. Nagaland ba popular ronga ya. Onigiman na a bebere ne jadu sujamode tumar biswas jeneka hipa gasor bhal phol tu lagiba karne aru gas tu shokti diba karne bhitor loge goise. Eneka tumar biswas tu Isor baikot nathakile, Isor baikot bhitor loge najale, tor biswas tu eneka ulta pulta kuri diba paribo. Nam bebere apuni ke takat na nangya. Onigiman number 2, itu monot poribi. Na Isor ni katha oja desu bombo. Aji Isor ni katha ko porai na. Jeremiah chapter 17 ko ki koi ase hai? Jeremiah chapter 17. Iko pile na kana. Jehovah khadonggipa aroni pangchakani Jehovah nonggipa mande an·senga ne kana. Khadonggipa ko badile akan kin Assamese ra. Je manuhe Isorok sahok kore na. Ngoba mo? Je manu Isorok sahok kore, mane khadonga aru pangchakani ko badile akan kin, Isorok sahok kore aru bhorosa kore, ko mande an·seng na blessed, blessing tu apni pabo aru. English to blessed buli koi. Bachani ko mangen. Aru Je manu Isor sahos kore ase, adunga biswas dia karne tai nok nai. Etu janibo na biswas buli kole, no, dia karne nai. Khadunga, aro khadunggipa mandeara mairiki ong·ana, ua chisamo ge·skragipa bol gita ong·a. Chini sambo ja·du shugipa bol gita ong·a. Aro jensomoi ding·ariba, hei, ki hoise bole? Chi re·baja, mane eman dhup hoise. Mane na sal kora? Ha? Ha? Kurjo. Mane sal teng·brakjok. Teng·anigimin mai dakana, ua kenjawana. Bela tu ahise, mo, khatike. Bela kuli kole bujibo na? Bela? Oh, baidu, bishon ase singene importance tu, je manue Garo bhakha najane, bishon sa importance kore, mo. Buji na bela buli kole? Ha, buji. Etu bela tu ahil, sal teng·bajok. Aru etu gos tu, i pukhri kakhorot, aru eneka nodi kakhorot thaka gos tu bhoi nokore bole. Bela tu iman dhup tu iman strongly ahise. Kiyo karne bhoi nokoribo? Mane tate tai tu nodi kakhorot ase, kiyo bhoi koribo aru? Na? I gos tu kiyo bhoi koribo lagibo? Nodi kakhorot thaka gos tu, eneka pukhri kakhorot thaka gos tu kiyo bhoi koribo lagibo? Nalage. Be kenja, etu koi ase, bhoi nokore bole. Kiyo karne mane tai osorote pani ase, kiyo lage? Nalage aru chinta kuriba. Nalage aru bhoi kuriba. Kenja. Uni ma kani kan diba ding are bo kenja aru ni bijak sikrep cha. Aru riba bo kenja na. Kunuba gos tu bhoi kore ase, mane, je gos se eneka dry, eneka, daisho mana chima ai kuba? Ha? Hukan jagat gos tu thaki ase, etu gos tu bhoi kore ase. Mane, kiyo karne? Mane, borukon ahile, pani nathakile bhoye kuribo lagibo. Ei iman dhup tu bela tu ahi ase. Bhoi tu kuribo. Kiyo? Maina? Maina etu hukan matit ase ei gos tu. Kena na agin bide. Teneka apuni Isorok apuni biswas nathakile aru Isor baikot apuni ji nathakile enekai bhoi kuribo tumar jibonot. Lekin na khen khen. Kiba prithibit kiba ulta pulta hoi thakile bhoi kuribo. Tumar jibonot kiba ahile chinta kori thakibo. Mane i gos tu bole, itu pani kakhor thakote kiyo bhoi kuribo? Pani ase aru. Ei hukan matit thaka gose bhoi kore ase bole. Kiyo karne pani aha nai, borukon aha nai. Bela tu bisi ahi ase, dhup tu bisi ahi ase, gorom hoi ase. Eneka gorom hoi jale aru bisike ei mati tu dry hoi jabo. Aru pisot tar hipa tu mori jabo. Eneka hoi jabo. Tar karne koi ase, apni hukan matit thaka bisaki hole eneka hobo, apni bhoi kori thakibo tumar jibonot. Chinta kori thakibo tumar jibonor karne. Na, mai kuba chanchi donggen. Unigimin na angara, beben ane jadu sirbo nganage. Jeneka hipa bhitorloi, mati bhitorloi goise aru eneka gosok, nijor gosok shokti dise, eneka tumar biswas tu shokti kuribo karne Isoror baikot bhitorloi jaba lagibo, mo riang na nange. Unigimin aru dekha kana, ani boni bijak sikrep cha, aru je gose eneka pani kakhorot, eneka nodi kakhorot thake, itu tar gosor pat tu nomore bole mo. Sija, kiyo karne? Tai time to time water tu pai ase, kiyo moribo? Aru je gos eneka hukan matit ase, itu sob pat tu mori jai ase, eta, eta, eta puri jai ase. Kiyo karne? Pani nai, sar nai. Apuni keneka hobo mon jai? Na i hukan matit thaka gos jeneka na, na i nodi kakhor thaka gos jeneka hobo mon jai? Apuni i pani thaka osorot gos jeneka eneka hobo mon jale, Isoror baiko lagi, apuni bhitor lagi Isoror kotha jeneka ama koi ase, eneka ji thakile, apuni i gos he hoi. Wa bola na ong·a. Unigimin aron dini akaniga. Wa makhawa gijani bilsiwa sindi jawa. Pani borukon aha karne, itu gos tu iman bhoi kore ase bole. Pani aha nai, borukon aha nai, iman chinta. Kiyo karne? Ei gos tu hukan matit ase, tar karne chinta kuri ase iman. Apuni kiman achingi zangi chani kunba homoyot chinta, nijor jibonor karne chinta hoi thake. Hey, moi morile sorgo tate jabo na, norok tate jabo, kunba homoyot eneke chinta hoi thake na. Christian manu kunba homoyot eneka chinta hoi thake nohoi. Apuni Jisu grohon kore eneka chinta hoba nalage. Jisu grohon korile Bible-ot ki Jisu amak koise, itue hobo. Itu promise tu success hobo. Apunak sorgo tate jaba promise korise, apuni sorgoe jabo. Apuni Jisu grohon nokorile norok tate jaba promise kore, ami norok ke jabo na. Norok ne akana ma, ma ne akana? Ha? Norok kan mo. Huni kiman, apuni keneka gos hobo mon jai? I hukan mati thaka gos teneka na? I nodi kakhor thaka gos teneka? Keneka hobo mon jai? Apuni i nodi kakhorot, pani kakhorot thaka gos jeneka hobo mon jale, apuni Isoror Bible jeneka koi ase, i hipa tu bitor loge jeneka goise aru pani tu anise, eneka apuni Isoror Bible thakibo lagibo. Isor ni khatha na niki na nanggen. Apuni Isoror Bible tu noporile, Isoror Bible jeneka koise eneka apuni ji nathakile, apuni hukan mati thaka gos buli hoi. Itu monat poribi. Tai gisik rabo. Aro eno akana Isor ni khatha ko prai kuna mo. Gini ki pon ching. Third thought. Bonai kinok ne. Khali sarita kotha he. Kotha mon jabo mon goi ase. Mungke tham mungri khatha ko sana kan gin. Sorry, mungke tham ko sana kan gin. Mungri ko kan gin, sorry. Gini ki pong aha, jadu suer gini ki pong aha, rka mane. Rka mane, build ni akana mo. English Shastro, English Bible ko ase build. Mane, rka ko akana ngode, badi na kan gin, Assamese Shastro ra, rka ko mane ni akana. English, Assamese badi na kan gin. English, Assamese Shastro mane ki akana. Assamese Bible keneka koise itu build buli ko tu. Rka ko manan ke bakura. Mane ghor korne moi explain dibo ha. Explain ka gen. Mane rka ko manbo. Tumar biswas na bebe ani complete ko bangbo. Rka ko man ke bangbo. Ni ke man na an ni bebe ani na rka ko manbo. Ni ke man na Isor ni khatha ko. Nai. Na ko da kiyong ko de. Junu Isoror Bible to khulise aru i Bible to apnar khulise aru jeneka apuni jibonot kuribar chesta kori ase. Jeneka Bible-ot koise, teneke apuni ji thakiba apuni jibonot chesta korise, i manu ki buli koi bole, apuni Isoror Bible khunise, aru khuna pisot, itu apuni jibonot kam tu kori ase, na daki ongo de, ko mandi ko badi na kana na, Matthew chapter 7 ko nya tamo. Matthew chapter 7 ne. Matthew chapter 7 verse 24 ko para china. 24 ko para tane. Uni gimin angni kattarangko knae uarangko manigipa sakantiko ro·ongni kosako nokko rikgipa mande sal baksa togen. June Isoror baikko tu khunise, aru khuna pisot itu nijor jibonot kore ase, aru tate apni thaki ase, ji ase, ei manu bole ki koi ase, i sil uporot, mane pathor uporot ghor tu bana manu bole. Na Isorni kathako knae apni khunise, aru khuna pisot apni tui kore ase. Apni i pothar uporot, pothar ne aga name sil ko? Sil uporot apni ghor tu banaise. Ne? Na a, tumar ghor tu kot banaise? Apni Isor baikko tu khunise. Isor baikko tu purise. Aru pura pisot, khuna pisot, apni itu kurile, tate apni hodai thakile, Isor baikko te, apnar ghor tu kot banaise de, apnar ghor tu sil uporot, silor uporot apni banaise. Gotike mane ara bano nokko rikana, jean Isorni kattako kna, aru knae uko daka, aru ua dakgipa mandeara ro·ongni kosako nokko rikgipa ong·ana. Na ro·ongni kosako nokko rikgipa ong·a. Aru dini agana, maiko agane ino, poretna. Ua mikka uaha, chirang sokbaaha, balwa rakaha, aro nok nangaha, indiba ua ga·akjaha, maina uni pangchakani ro·ongko rikmanaha. Ni gimin mai dakana, pani ahise, borokon ahise, batas ahise. Eneka holeo tar ghor tu bija ghor bani na karne nabhangile. Kyo karne? I manu nijor ghor tu sil upor bonaise. Tar karne tar ghor tu nabhangile. I batas, borokon bhangi diba nwarile. Kyo karne tar ghor tu sil upor. Rong·teni kosako nokko rikaha. Uni gimin bini nokara phi·jaha. Junu Isor baikyo tu khunise aru khuna pisot aru enekai ji thakiba nijok chesta kore. Aru ua kata kata janggi thangna hodai. Na janggi thangna na joton ka uan ro·ongni kosako nokko rika ong·ana. Indiba agan kua, aru kotha ase, complete hua nai de, baki ase, baki kotha tu kobo de. Aru eneka koise 20, sorry, yeah, chapter 26 so. Aru iani kattarangko knae, manigijagipa sakantiko an·chingni kosako rikgipa nok goka mande baksa togen. Assamese ase gokako badine agana? Ha? Nirbod. Bengra. He, itu easy ase na? Bengra bisi easy ase. Je manu Isor baikyo tu khunise, khuni thaki ase, hobat khunise, girjat khunise, YouTube-ot khunise, nije puri khunise, eneka hole Isor kotha tu apuni hodai nokore, i manu bengra manu bole mo. Bengra mande na, goka mande. Mane khuna tu khuni ase, Isor baikyo tu hodai. YouTube-ot khuni ase. Ei amar pastor, amar sir, Borar hika tu apuni khunise. Aru itu khuna pisot apuni ghorot jabo. Ghorot ja pisot apuni nokurile apuni bengrai hobo de. Na bengra nonggen, goka mande. Aru ki koise? Maiko agane ino. Aru iani kattarangko knae manigijagipa sakantian an·chingni kosako. Aru ei manu tu ki hol bole? Je Isor baikyo tu khunise. Aru purise, dikhise, sob dikha pisot, khuna pisot, kora nai. Aru ei manu nijor ghor tu bala upor ghor tu bonaise bole. An·chingko badine agana? Balir upor. Chingchiri bala ne agana. Ei amar gaonot itu bala buli koi de. Olopman difference ase. Bala aru ki? Bali upor. Bengra manu aru bali upor nijor ghor tu bonaise bole. Je manu Isor baikyo tu eneke hobo. I hobat apuni ahise, Isor kotha tu khunise aru ghorot jabo. Aru nokurile tomar ghor kot bonaise? Bali upor bonaise de. An·ching dikhi na, ami as a Christian hodai Isor kotha tu khuni ase. Robibar khunise. Aru hodai hobat programot eneka khuni ase. Apuni nokurile, apuni bengra manu, aru tomar ghor tu bali upor bonaise. Aru ki koise? Continue puribo de. Unon mikka uaha, chirang dal·baaha, aru balwa rakaha, aru ua nokko supekaha. Aru eneka hol buli koi ase, mane batas ahise, borokon ahise, iman bana ahile, aru ghor tu sob bhangi dise. Borokon biya changa, kyo karne tar ghor tu bali upor bonaise na. An·ching rikgipa nok tu easy hoi. Bhangibalor karne bisi easy hoi. Ghor tu bonaise, bona tu differences ase. Bala upor, bali upor aru sil upor. Unigimin nang·ni bebera·aniko na·a mairake rikenga. Unigimin na·aba Isor baikyo tu khunise, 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 hodai khuni ase. Eta kotha, eta kotha tu apuni nokurile, Isor baikyo tu koa tu apuni kora nathakile, apuni bengra, aru apuni ki hobo bole? Bali upor apuni apunar ghor tu bonaise. Easy hobo de. Sob Christian tu enekai hoise. Isor baikyo tu khuni ase, ghor tu kot bonai ase? Bali upor bonai ase. Batas ahibo edin, borokon ahibo edin, tor ghor tu sob bhangai dibo ne akan kin ma? Bhangi dibo. Edin bhangi dibo. Tar karne bisi hobodhan hoba lage. Mukratna nanggen. Amen importance. Nigimin. Aru mera kana khali bia nisina kanja, khali bhangai koa nai ki koise, aru ga kaha namen kaka bisike, ga kaha namen kaka mane nai aru, sine nai aru, sob. Bali upor ghor para tu kibai sine nai, tate ghor banaise niki, itu sin nai, sob gol aru. Nikchaba mungsa chin khuba, eneka bhangi dibo tumar ghor tu. Sine nai, mo. Anchini ghor banale amar sin tu thake na bhangi loi gile, oh, ino nok rikha chini anchini uya. Andi ba junu manu Isor bai ku khunise aru kora nai. Itu i manur ghor tu sin na thakibo. Tate koi ase, ga kaha namen kaka mane bole sob finish. Uni ke number 3 o, acha mai rakna nange na, amar ghor tu sil upor, pothor upor bonaba lagibo. Mo, rakna nange. June Isor bai ko tu kurise, aru tu kurise, tumar ghor sil upor, pothor upor te. Apuni khuni ase kora nai hole, tor ghor tu, tumi tu bengra manu, aru tumi ki hol? Bala upor ghor bana manu hoi de. Maikho lage mo, ki kurim? Okhomia eneka bhanga singa hole soli dibai lagibo na. Je amar majot je Garo bhakha najana tu ase na, tar karne enekai soli dibo lagibo. Kali kali hobo aru na, nathakibo. Eneka mor bhanga singa Okhomia khulibo nalagibo aru. Kali last. Nigami na ganinga. So nigami na simane ko agana ska. Anchinga ramai rakbona. Yar ka kuman ko bongbona. Last. Bol de. Bonsat kepa. Last point. Colossian ko na agana kuna. Mai ko agania. Last kepa point waha. Bibir au mangrak kata ko mane. Strengthen bole koi ase. Mane, tumar biswas hokti hone akan kiba, lakpun kiba kome ki akan? Ha? Hokti hali ho. Hokti hali hoba lage. Tumar biswas hokti hali hoba lage. Ino kani mangrak kata ko mane strengthen buli koi ase. Mane hokti hali hoba lage. Mane apuni tumar biswas hokti hali nohole, i Saitanor buddhi, Saitanor kam tu tumak hurai dibo. Naku gemat ken. Uni geman na a, nang i bibir anyo, mangrak kata ko manbo. Nang i bibir anyo na a, mangrak kata ko manbo. Sano mangrak katkin, keneka nijok hokti hali banabo. Isoror baiku. Belek hokti hali kuribo nuwaribo de tumak. Tumar knowledge, tumar education, tumar toka, tumak hokti hali nokuribo. Isoror baiku aru pobitro atmaye tumak hokti hali kuribo. Nako blakat ke badi Isor ni khathao nga. Nako blakat ke badi Isor ni kisrong thal ke bonga pobitro atma hoi. Uni ke man anchung ko blakat ke pa. Ugosa Philippians ot ki koise? Paule. Philippians Paul mai ko agana. A pore kende. Philippians chapter 4 verse 13 ot koise. Mai ko agana Paul. 13. Aniba, sorry, Philippians chapter 4, verse 13. Aku blakat ke ba plak kon daknama. I can do all things. Ki buli koi? Jishur namot moi hobke kuriba pare ni abo. Mane, kuno apnak hokti hali banabo. Mane, Isor baiku aru Jisu tumak hokti hali banabo. Nikma anchu ko mangra katbo. Bibir anu anta ko mangra katbo bo. Nikman anchu aranchini bibir anio. Amar biswas hokti hali hoba lage. Dei. Hokti hali nohole, Saitanor buddhi, Saitanor kam, tumak hurai dibo. Nako gemat ken Saitani kamra. I pithibir kam tumak hurai dibo. Uni kemen ya agus ani kamra, nako salang ken. Uni kemen tumar biswas, nani bibir anyo. Hokti hali hobai lagibo. Hokti hali nohole, Saitan tumak hurai dibo. Nako gemat ken. Uni kemen sanchu ko Paul agani nga. Paul ki koi ase, moi sob koribo pare. Paul koi ase, moi sob koribo pare. Sano dakna mana. Kyo karne koribo pare bole? Kai koriba etu shokti tu dia ase bole? Jisu. Jisu sanjibo dakno ningana. Paul koa nai, moi sob koribo pare, mor shokti ase, tar karne moi sob koribo pare, eneka koa nai. Mane moi sob koribo pare. Jisur namot. Jisu ni keman. Jisu ni keman sa. Uni keman na a antang ko shokti hali phari na de. Shokti hali hoba tu keneka? Apnar biswas. Ani beber ani. Na ko Jisu sabla kat kena. Ani man kasara. Yatha mo khat de kaba message ko sanom gen. Basma sakatini so patichina. Moi aji ete mor preaching tu moi rakhibo. Aina nani sikiani ko dongen. So ami ei sarita kotha tu monot poribo tumar Christian life ko. Number one, beber anio. Antha ko me rakhbo na, riru rabo. Apuni jeneka Jisu Kristok grohon korise, jeneka apuni Jisu Kristok biswas korise, hei Jisue mor karne nijak bolidan dise, mor karne morise aru ji uthise, aru ei din ahibo. Sal sorry bage. Sal sorry ba phuke. Aphang na moi simple doctrine to hodai moi hikai de mo. Simple doctrine ya mong gethang ko aphang na nakan. Doctrine ba nga, amar biswas doctrine tu ase ya biblical doctrine. Ni ba simple doctrine ko phang na nakana. Mor karne, moi papo, ami papot ase. Jisu nijak amar karne bolidan di dise. Jisu angna siaha, aru Jisu ji uthise, ua chaka pula, aru edin, mor karne, amar karne edin aru ahibo, tumak aru mok loboloi. Nangkho aru angkho nakata. Aru Jisu mor karne nijak sasti to loise, mar khaise, test olise, krus tot morise. Yan da kaba beber ani eneka biswas, yan da kaba beber anio. Na salanti hodai apuni akbari jabi mo. Salanti na ri ange mukhang chijang kita ko. Number two.